Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone. Ena dua tale na wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Baker's Press, Breakfast Crackers. Kei na gunugunu ni penisini nei Pacific Energy. We are who you are. E, o ni itokani Mika Qalobula. E, qo Demi Sikakaya. Kei na nomuni itokani goneyalewa. Kelera goneyalewa? O na nomu dio ouch. Ei, ei. Kelera sa na sima na cava e bena uluna, na no sara i ouch i ke se pori qo sa tubu. Ia. Totolo sa, e, bula vinaka, tau. Bula vinaka. Nomuni itokani dau veiqaravi Lalo Rakucula, marama ni Naitasiri ena koro vakaturaga. Sa dina. Ia, Dems, vei kemuni tale ga na sarasara tiko mai, vei kemuni na vakarorogo wale tiko mai. Nikua, na kena isevu me vakaitavi kina e dua na neitou goneyalewa. Right. Ena porokaramu vakarautaki na Dredre Ga Mo Cegu. Vakabula mada vei ira ra sarasara tiko mai ra vakarorogo. Ni bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, ka o ni veisemati tiko mai, ka o ni sega tale ga ni dau mistaka, right, ni dau vavarau kina. Ni dau sarava na porokaramu taleitaki qo na Dredre Ga Mo Cegu. Sa vakabula tu ena yasana vakaturaga 14 ena noda vanua. Io. Sega tale ga ni guilecavi kina. Io. Ira na wekada ka ra dau sema tu mai na live stream, e? Mai na Facebook, io, ga era dau veisemati mai kina, se dau calata na dau sarava tiko mai na porokaramu qo na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ia, na vakabula tale tu ga vei ira na marama tina. Right. So na gauna qo sa vakarautaki tu beka na ivakayakavi so, io, ena draki donumaki tu qo e vakilai tu kina na kena vakayagataki tu na gunu ti. Io. So ra gunu ti taka sara tu na bisikete qo na Baker's Fresh, right, breakfast crackers, na noa. Io. Keitou gunu ti bisikete mai vale, au vaqo vei iratou, bera mada na vakayakavi, curu mada ga na bisikete qo, dou tovolea mada. Suka ya. Oi. Ei, sega ni rawarawa. Gunu vaqo e vakila na nomu itilotilo. Ke sega mada ga o dawai. Io. Qo e dua na vanua vinaka mo na cegu kina na bisikete vata kei na kena tida ni moli. Cegu vua na bisikete. Cegu vua na bisikete ni moli. Sa na vakabula tiko vei ira na marama tina, na kena vakabutari tiko na vakayakavi totoka. Dua na marama tina dabe toka e sa dua. A cava tale me cakava, lai vasaga. Ia, vakabula tale vei kemuni kece sara, ia, qaravi itavi ena yakavi vinaka nikua. O ira na taukei ni Tolili, na vakamasuti tiko mo ni na gole ena igunugunu ni penisini ni Pacific Energy. O, dina. Au vakatawana tu vei kina na noqu motoka na sigalevu nikua. E vakaciri na loma. E vakaciri na loma. Matai mada ga na veiqaravi tiko vei iratou na dau ni veiqaravi. O cei soti, e lesu tagane? E lewa. O. Levu ga na dau ni veiqaravi gone yalewa. Qo mai na igunugunu ni penisini ni Pacific Energy mai Reservoir Road. Sivia vei iko na yaqona, boy. Sivia vei iko na yaqona. E cava, e cava na nananu. Ia, oti. Keitou a vakabula tiko yani vei, a vakabula tiko yani vei kemudou, vinaka vakalevu sara sema tiko mai, tukuna o ratou. Qai nanumi keitou mai na Dredre Ga Mo Cegu. Donu. Qai kena ikarua, eratou volitaka na waiwai ni motoka e ganita na nomu motoka. Isa, dina sara. E, na cici balavu kina, e, na bula balavu kina na nomu ijini. Nomu ijini. Koya gona kevaka vei kemuni na vakatolili, ke dua na vanua mo na digitaka mo vakalewena kina na nomu waiwai. Na basi. Basi. Motopai. Right. Na ijini cavu. Cava tale? Io, na kauti ni co. Kauti ni co. Ka kece. E rawa kece vakadua ni o na sotavi na nomu gagadre ni o na vei Pacific Energy. Io, we are. Io. Who you are. Au a domo sara. Ia, na vakabula tale tu ga vei ira na weka ni station era sema tu mai na noda vakilai tu na gauna qo na tau bini uca. Right. Qarauni vinaka na bula vei ira na isolisoli. Sega wale ga ni vei ira na isolisoli. Io. Vei keda tale ga na qase cake. Baleta. Io. Keda na qase cake dau vaka lai rairai dua taritari tu ni da sa dau vakamenemene na gauna ni tauvimate. Mate, mada ga ni ka da dau talaidredre. Io, baleta. Ni sa tukuni me kua na takoso i wai, da takoso. E, kua, never, never, never. Io, iko mani dau vakamenemene. Vakamenemene qori na gauna sa biu sucu. Sa, kila, o keda de vaya tu na noda bula, e? Io, io. Na gauna sa dau lai tauvimate kina so vei keda sa, eu. Io. Mataqali rorogo mai, sa na rogo mai, baleta ni au sega ni vinakata qori, au mici. Kua mada niu dolava na latilati, au via raica tu na cagi, tovolea na cagi. Io. Ia, na nomu bula, io, ke o vinakata mo sega ni lai eu se a, io, iko dodonu mo na qarauni. Na sa curu loma ni latilati? Sa curu loma ni latilati, qai wavivi kina. Me vaka ga o tamai Avu na nona vakamenemene na macawa vica sa oti. E na mataqali. Kua ni vakamavoataka na yaloqu. Nona vakamenemene tiko na vica na macawa ya, nona yali tiko tini Avu. Io. Qai lai vakamenemene sara i Nadi. Nadi na vakamenemene ya. Era sega ni moce rawa. Vei kemuni turaga kei na marama. Io. Ia, sa lako me dau kena itukutuku tu vakalabo coming from experience. E, baleta ni o koya mada ga dua na gone dau vakamenemene. Sa ka lelevu. Dau vakaoqo tu pe e cava na kena levu. Ia, vakamenemene tu yani, qo na draki ni vakamenemene, baleta ni draki batabata. Ia, draki batabata. O keda na tama, o keda na vei keda na itubutubu. So vei ira mada ga na dawai na gauna qo. Io. Isa. So ra postaka tu, io, au sa liliwa. Au sa liliwa. Io, so ra postaka tu, io, isa, vinaka o kemuni na vakawati. Right. E, sega wale ga ni o keda na vakawati eda vakila na katakata. Kevaka o via katakata iko, ni katakata mada ga vakataki iko. kina. Io, tu mada ga o Vini. Vakacavi tavale i Mike, vakacavi tavale i Mike. O cei? Koya dodonu me, ko sa dede rau qai sota. Dede sa rau qai sota sa qai keitou sa tukuna mai na nona momo. Sa vakawati. Ni sa vakawati. A vaka ga qo koya. Io. Talo tiko kau tu na siga ya. A vaka qo sa qai vakawati tu o Simeone, so cei na cei na cei. Io. O Simeone sa qai vakawati tu. Na lewa vivi qo na oti. E cava? Kau mada mai na soqo, meda mai veikilai. Qai draki vaqo, e? Na draki vaqo. Ko sa veisuki ka. Lewa viavia levu. E lewa ya, sega mada ga ni ratou tu lako mai vaqo, me mai tu loma ni vale, meda mai veitalanoa. Ena veigauna kece da veitalanoa tu kina vaqo, e duri tu ga dela ni droa. Ora ni vinaka teni, ena yakavi vinaka nikua, domo tale na cegu lekaleka. Donu. Na Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesuvi kemuni tale mai. Na vakavinavinaka levu vei Bakers Fresh Breakfast Crackers, kei na iqoniqoni ni penisili ni Pacific Energy. We are who you are. Vinaka ni bula vinaka na turaga na marama, cauravou na goneyalewa ni veitokoni voli mai na yakavi nikua. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu ka veitokoni kina na kabani totoka e rua, lagilagi, cecere, siliva, ramase, vata kei na kena serau. E, na cava? Bakers Fresh Breakfast Crackers, kei na iqoniqoni ni penisili ni Pacific Energy. We are who you are. Right. Domo tale kina na sere, e? Already mataqali. Tukuna o koya, rogo tiko na dou lagasere tiko na noa. Io. E cala tiko na domomudou. Okay. Tukuna o koya, mo na qai dumi rogo kina na domomudou. Mai dumuka na domona. Baleta o koya sa veibisikitaki tiko. Vinaka, vinaka vakalevu. Dua na sere kere tiko o koya me lagati mada nikua. Na noqu dodomo sa dro yawa vei au. Isa, e draki qo, qai muria na qaqa ni sere qo sa liliwa ga vuravura. Iko sa mai gole yani i siqoqu senikau. E, lesu mai, lesu mai. Draki qo e sega ni dodonu mo biubiu. O na ka e beka meu suka, niu sa mai druka. Isa. Na dina taucoko au soli, o sa vakanadakuya. Chorus, yalo. Yaloqu ena muri, iko tu yani. Niu sa na liliu na ena veiyakavi. Mo lesu mai. Mo lesu mai, lesu mai, noqu daulomani. Au moce vakaca e veibogi ni ko yali. Chorus tale, chorus tale. Tak, tak, tak. Mo lesu mai, lesu mai, noqu daulomani. Au moce vakaca e veibogi ni ko yali. Tukuna mada. Io. Ni moce vakaca tiko o koya na loma ni vica na siga qo. E, a cava o moce vakacataka tiko? Siga, e, draki ca, draki ca, e. Draki ca. Draki ca. Draki ca. Qarauna, so na mataqali uca, e duidui na uca, e duidui na vanua era dau ni miri kina. Dua. Io. Koya na mama, na matailalai ni miri iko, iko na uca ni wai tiko na mavoa. Io. Ora ni vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua, ora ni vinaka tu ena vuku ni veisemati ena yakavi edaidai. Dua na gonevuli mai Yasayasa. Keitou a vuli vata mai Lodoni Primary. Oi. Na yacana o Muzamil. Qo sa draiva tiko ni minibus mai Korovou ki Viti. Vakarorogo tiko na draiva ni minibus kece sara. E, Musa! Io. Bula vinaka, taci. Koya qai vinakata tiko o koya e dua na luveni qasenivuli. E lai qasenivuli yani vei keitou e dua na turaga. Na yacana o Master Pupu. A? Master Pupu. O. Io. Vakarorogo. O. Io. Master Pupu. Lai qasenivuli. So, vata kai, lai draiva tiko. Ni qai sa vinakata. Dou turaga na kena vosa me Wainunu. Sa maka ya. Ia, turaga ni Wainunu. E, io. Ia, bula, bula kai, bula. Io. Sa qai vinakata tiko o Muzamil na luvena gone yalewa, qo sa rau kalasi walu qo. Rau sa qai kalasi walu. Sa tiko o koya na. O cei kalasi walu? Rau, rau, rau. Ei, gone viavia ka sa walu. Io, sa kalasi walu o Muzamil, kalasi walu tale tiko gone yalewa. O kedaru kalasi vica ya? Makawa, ka tiko koro. O, kena ibalebale na o koro tu me veta luko. Sega, qo, e, au qai tobo qo, e, au mai vola. O, io, okay, on. Io. Sa qai dau vinavinakata tiko o Muzamil na gone yalewa ya. Dua sara na siga au vodo se mai. O qase qo raica ni a lutu tu qo na ivola na bogi nikua. Sobu sara na tara mai na ivola. O kila vakacava ni vola qo na kena bibi ni tu kina na itukutuku ya? Sega ni tiko vua na kena envelope. E lutu na ivola ya. Nanuma mo iko messenger tiko se. Messenger tiko me. Me bera o Muzumil. O sa kere na ivola. Io, okay, mai. Io. Sa qai na kaukaua ni noda gagano, na noda vinakata e dua na ka. Io. Kei na noda tu vakamaqosa, na kena vosa vakavavalagi. O iko kila. Me rawa ni veitaudauhi ki na veika o vinakata me rawa ni vakaio mai, gone. Io, sega, but keda kila keda qori na vosa ni mari. Io. E? Iko kila. Keimami ke vaqori, io, ke ko saga tiko dua na gone yalewa se dua na gone marama. Io. Se cava, au vakabauta na levu tale ga vei ira na gone yalewa. Era dua vata kina. Io, era dua vata kina. Io, io. Sega ni na tukuna, e, lako mai daru lai sota ga na qo i vuniukala. Ai, vuniukala. E sega, au na sega sara ga ni makutu kina. Io, io. E, mo tukuna e dua na vosa. Io. Kila va flavor taka, va spice taka, va curry taka. O cei me vosa, ni vosa tu ni qo girl se boy? Va flavor taka mai o boy, me na tukuna mai dua na vosa. Io. Sega ni dua na vosa, me mix taka tu mai na nona vosa ya. Right. Vata me kivei. Kena ibalebale na va Fiji tu. Io, qo na ivola qo. Au kaya, au kaya, e. Ke tukuna mada na lomana, au sa vinakata qo, qo, qo. E, cava, cava? Au vinakata mo lai vale. Brother, o koya ni volavola vei rau na nona parents, na tubutubu, vei Master Pupu, me vakadeitaka vei rau ni rau sa veitalanoa tiko. Io, rau sa. Ni kau na yaqona, se ni kau na ivola. Girlfriend and boyfriend tiko i koronivuli. Sa qai, o qai raica ni vola ya. Sa qai, o ulutaga ni vola vaqo i cake. To the Pupu family. O, sa qai tu tamani kali. I, Muhammad Muzamil, would like to let the Pupu family know that I am in love with one of the Pupu daughter. Sa straightforward sara ga. Straightforward. Io. Me rawa ni rau kila tiko rau, e? Rau kila tiko rau na nona. Sega, e bora, sa vaka tu me sa solia tu dua na samani, ko mo sa ota tu mai ya. Mo sa na qai vakau i kena Pupu. I, Muhammad Muzamil, would like to let the Pupu family know that I'm in love with one of the Pupu daughter. Kena ibalebale sa wilika sara tu na ivola, dua tale ga na Pupu family. Sa qai rava qo. And I'm willing to give my name to be included in the Pupu family, to be Muhammad Muzamil Pupu. Turaga kei marama, tamata lekaleka. O dina. O dina. O dina. O dina. Io. Kevaka vakarau tiko o Muzamil, draiva ni minibus mai Korovou. Io. E na italanoa dina. Sa levu raraba, au sa kerekere, na yaca qo me vakawa. Vinaka vakalevu sara, breakfast, io, breakfast, breakfast. Kei na iquluqulu ni medicine ni Pacific Energy. We are who you are. Ni sa bula vinaka, vakanuinui vinaka tu vei kemuni na wekada na vuku ni nomuni qaravi mai yasana qori. Vakavinavinaka levu vei na tokoni ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu. Era veitokoni vinaka ni Bakers Fresh breakfast crackers. Kei na igunugunu ni benisini na Pacific Energy, we are who you are. Ei, vinaka. Rogoca na vakabula vei ira na wekada, vei ira sa qai sema mai ena retio, 92.2 FM. Yes, sir. Vei kemuni tale ga na noda ni veitokani voli mai qo na live Facebook page ni Viti FM. Dua na turaga ni Bua tale ga. Sema tu mai vanua tani vei Etonia Suraki. Right. Bula vinaka, tou na vakabula tale tu ga vei Met Seuta. Io, Met Seuta. O Metui. Io, Metui. Qo dua na gone tale ga mai yasayasa, mai dela itokatoka. Io. Sa lai sema sara tu mai na vanua levu o Niusiladi. Kei ratou na kena mataqali rau a gole o rau. Ena vu ni dua na scholarship ni qito. A caka mai Niusiladi, lewena tu o rau vata kei dua tale na boy. Na matatimi ni Eastern Saints. Sa dina. Keirau vakabula tiko yani vei kemuni, keitou vakabula tiko yani vei kemuni. Vakabula tale ga na loma ni koro vakaturaga o Kalabu. Mai Naitasiri, ni bula vinaka, dua na luve i Kalabu sa dabe toka qo. Marama mataqali sa mai vakaitavi sara tiko na Dredre Ga Mo Cegu. O koya e kena isevu ni gone yalewa me vakaitavi ena Dredre Ga Mo Cegu. Ka da vakavinavinaka tiko kina ena vuku ni nona mai tiko rawa ena yakavi nikua. Mataqali, kemuni dou kana ika? Io. Dou kana ika? Io. Sa dina. Au dau kana ika. Io, mataqali ika vakacava dou kania? E, au rawa ni kania ga na ika dodonu ga, na kena vo tale sa sega ni rawa sara ga ni kania. Vaka na cava? E vaka na, e cava o kedaru veikilai? Au ni mataqali tiko ni o koya na dau veimacawa ga e bulabula vinaka. E laurai sara ga vua na levu ni nona dau kana ika. Io. Tou na qai vakasamataka. Io. Na duidui vanua eda dui bula kina, na duidui ka eda dui kania. Io. So vei keda eda sega ni rawata meda kana ika. Io. So e kena dau ni biu vata na veimataqali icoi ena ibe ni kana. Right. Eda digitaka na ika. So era digitaka na toa. Io. So era digitaka na dranikau. Io. E duidui na ka da dui taleitaka ena kena gauna duidui. O iko? Au raici mai kina na dua na mututu o koya dua na ka na dau kana vuaka. Sa. Io, dau makutu ko na. O raici koya mai vei? Dua na gauna tu koya o keitou a lako mai na dua na soqo ya. Ko sara ko na vuaka. O sega ni vata ko tiko mai vei? A cava tara? O koya. Io, o Tutua sa tatau oti na Dredre Ga Mo Cegu vei kemuni na calata ni na taro tu beka vei o Tutua. Io. Koya gole sara tu ga ni o Michael Radua, tamai Jone. Io. E gade tu yani na yasana vakaturaga o Bua na koro e rua, na Vuniyevu vata kei Koroinasolo. Na nomu taro sara tu o koya me na gade sara tu na koro. Na Bunikadamu, Wainunu mai Bua, lai veisau tale toka kina vei iratou na lewe ni vuvale mai Daleniyau. Sa dina, sa dina. Vakanuinui vinaka tu yani Tua na nomu gade tiko qori. Tukuna o koya vei au, meu na qai qo meu lai vaqara mai dua noqu waiwai. Io, kila dou sa qai beka tiko mai na koro. Io, na waiwai ya sa tiko qo vei tamai Debora, sa na kerekere ya. Io. Sa mai nanuma o tamai Debora me na calata ga na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Me lai vakasaqara tale ga o koya na waiwai ya. Oi. Me na qai lai lumuti koya ga o tamai Debora. Oi. Io. Rau me rau veilumuti. Me rau veilumuti. Io. Au kila na bula e tiki ligadrau ruarua. Right, right, right. Kena ibalebale, baleta ka e valawa tu na bula. So vei keda da dau vaqo, o koya tauvi koya tu na mateka. Okay, na kena tabu qo. Io. Koya na kena tabu na waiwai ya. Io. Me dua tale me lumuta vaka o iko mo kakua ni lumuti iko. Se dua nomu lewe ni vuvale. Io. O koya ga e vakasaqara me na lumuti koya. Io. Kena ibalebale ke vinakata mo bula, iko tale ga mo cakavi koya vakasaqara. Kena ibalebale ni sa na vakasaqara tiko tamai Debora na waiwai ya. O koya na lumuta mai na qai mai lululu vei iko. E cava me cava me uta. Ia tamai Debora, ni ko sa qai ko tauvimate. Ia, tauvimate, vakila tiko ko na batabata. Right. E se bera tu ni oti na nona sicini. Io. Sa, io. O, e tauvi sicini o koya? E sicini. O, na wainimate ni sicini, tiko ratou mai Kalabu. Ko na ka vakacava qori e vakadia? Au nanuma tiko na vakadia, au nanuma sara mai Taveuni. Dua na cauravou mai na koro, ko tamani turaga bolo. Sa dau qai mai vaqo, sa sega ni bera ni o ratou na Taveuni na vaivosavosa tale ga tiko. Io, io. Sa lako mai qo, a lako mai qo na tamata jia balavu. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. E vaka na isema ni musu dovu. Vakanuinui vinaka tale toka vei kemuni na draiva ni basi. Vei Rokoniki na JM229, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. O, qori basi na sese, e? Basi na sese. LM41 vei TJ, vagolea na vakanuinui vinaka levu ena vuku ni veivakaleleci ena yakavi nikua. O ratou dau sema tale tiko mai na Tewaka. Io. Tewaka Transfers and Tours mai Nadi, na vakabula tiko yani vei Urex Tuidama. O, donu. Io, ko sa draiva tiko na kabani. Ei, au sa itaki koya na siga mai Nadi. Au pasi yani au raici koya au vaqo, isa. Dua na Land Cruiser. Io, se macala, e volai tu ga kina Tewaka. Qori. Vakanuinui vinaka vei ira kece sara kena lewe ni pasidia. Right. Era na noda era gole tu mai vanua tani, mera mai tei tu ni kena qaravi tu saravi. Io. Ka talevi tu na ka dau rogorogoci tu ga o Viti, na kena totoka, matadredredre, lagilagi, na veikauwaitaki, we are flavor of the world. A? We are the flavor of the world. Io, vakanuinui vinaka tu yani vei Rex, vinaka vakalevu sara na dau qaravi itavi mai na yasayasa vaka-Ra. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara na luve i Viti, o ni sema tu mai na buca ni valu. Io, vakabula tu yani vei Joe, Tamani, vinaka vakalevu sara na sema tu mai na delana vainuku mai Saineai. Kei kemuni na cauravou iTaukei, o ni lewena tu na mataivalu ni Igiladi. O Rusi. O, vei tavale, Rusiate Balelevuka, vata tale kina vei Tale mai Vavalagi. Right. Au vakabula tale tu ga vei Ciko na iliuliu ni matasere na Kurirai Swingers. Io, o Josefa Naba. Josefa, io. Naba ni valu. Right, Naba ni valu. Au vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara luve i Viti ni sema tu mai vanua tani. Right. Vakabibi tu na buca ni valu vei kemudou na luve i Viti dou tu mai qori mai Scotland. Io, io. Mai Welesi. Right. Mai England. Vakacava ratou na boys mai Varanise? Dou, ei, vakanuinui vinaka vei iratou na boys, sa vakabauta na gauna oqo. Io. O Viti taucoko sa gadreva tu. Io. Sa dede sara oti 16 na yabaki. Io, io. Kevaka me qai lade cake tale o Viti ki na quarter final. Sega tale ni kevaka, ena lade cake. Io, au vakabauta. Io. Au vakabauta ni na lade cake o Viti. Io. Mai druka, isa, vaka e vakatubu loloma tale vei keda. Ni da raici iratou na matatimi ni Wallabies. A tamani Viti. E, na noa. Sa ra vakita mata? Io, io. Australia. Sa ra vakita na qito na noa. Sa toka vakaoti na qito. Io. E, vei keda tale ga na dou lasa ni da dau veisara qito. Io. Sa da kata ga me da sa qito tu kina, e? Io, io. Dina sara, dina sara, dina sara. Io, o iko na, o cei mada na nomu timi? Sega, au na matatimi tu ga ni Viti. Sa dina. Io. Ke mani druka se qaqa. Io. Fiji team tu ga. Go Fiji go. Dou tukuni o cei nomu timi, o Viti, dou na qase mai Waisei. Qori o Viti mai Waisei. O Viti mai. Vakanuinui vinaka, dou tara mada na noda lekaleka na Dredre Ga Mo Cegu. Qai namaka dua noda italanoa lasa. Ha? Ena segment ka tarava. Right. Vinaka vakalevu sara Bakers Fresh breakfast crackers. kei na igonogona ni benisini ni Pacific Energy. We are who you are. Ia, vinaka vakalevu sara, Baker's Fresh Breakfast Crackers, kei na igonogona ni benisini ni Pacific Energy. We are who you are. Ena vuku ni veitokoni tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vaka na qito. E, na qito na gauna qo levu era sa biuta tu nodra prediction. Oi. Se na timi cava ena cabe cake kina quarter final. Right. Ni mai oti tiko na ikavica, so sa ikarua, so sa ikatolu tiko ni nodra qito. Right. Ena nodra duidui tobu. Donu na era dui tiko kina. Ia. Na Pool A, na gauna qo sa lade cake mai kina na matatimi ni Varanise. Right. Ka namaki tiko New Zealand. Na Pool B, o Ireland, South Africa, ena Pool C, namaki tiko kina na matatimi o Wales sa vakadeitaka, Wales kei Viti, namaki tale tu ga na Pool D, me na cake mai kina, namaki tiko, England, kei na matatimi ni Argentina. Kena ibalebale dua na veiqali sobu ni wai vinaka ena ivatavata ni quarter final, e? Io. E cava era na prediction vaka iko tukuna tiko? Pool A, o Pool B, kena ibalebale, o Pool A na cabe mai kina na matatimi ni Varanise, erau na caqou vata kei Africa. Africa e karua mai na Pool B. Right. Na Pool A, na Pool B, na cabe mai kina o Ireland, erau na quarter vata kei All Blacks. Sa dina. Io. Qori na cabe ni top, e, ko top tiko, namba dua. Io, namba dua. Ireland. A o B rau quarter vata, o C o D. Sa dina. Kena ibalebale o C, o Wales, erau na sota vata kei Argentina. O Viti, erau na caqou kei England. Kena ibalebale qo e dua na sota vinaka. Io. Dua na veiqedravu vinaka sara ga ratou na sota kina qo. Qo na vinakata o England me na bokoca kina na nona dinau. Me rau na mai vakasavasava qo kei Viti, baleta ni vo ga e dua na macawa me vakayacori na World Cup. Rau a sota ena test mai Twickenham. Ia qo, me na qai vakadinadinataka o na milioni vakamilioni. Na lewe ni vinaka. Me qai vakadinadinataka o milioni. Na lewe ni vanua, na milioni kei na milioni. Era na sarasara tu ena siga ya. Ena qito qo. Baleta. Vata vei Prince, o King Charles. Io, ko na veisiko ni a vei iratou na nodratou boys. Vata vei Isa. Isa. Io. Na nanumi keda tiko na iTaukei. Right. Vakabibi na nodra vakaitavi tiko na cauravou. Taleitaki sara vakalevu na nodratou qito. Ena gauna qo ka levu era veitalanoataka tiko. Kena vaka eda na mani raica vakamalua, au sa tukuna tu ga qo. Io. Kevaka era na vakaweleweletaki Viti, dua na irogo. Right. Wasa Pasifika ena celebrate-taka. Eda na mai marautaka. Io. Na qaqa nei Viti, na Webb Ellis Trophy ena kau yani. Io. Ena yasana 14 ena noda Viti, meda lai taba vata. Right. Kei na vanua eda tu kina ko na nugu na qona. Kena kau ga me qona soli mo ko tara Wainunu. Vakadua, kevaka dou sa loma soli kina sa dua vata. Ia, dua na ka. Mai. In one condition. Na cava? Ko ta kei na Wainunu, na bilo levu ya. Na cava? Mo na qalotaka. Qalotaka me vuso. Qai raica ga na vure mai muri. Ia, na noda italanoa vei keda, vakabauta levu vei keda qo eda kena dau sara ena dau toso, meda dau lai vakaitavi ena veivanua eso, eda dau lai gunugunu yaqona tu kina. Ia, eda qai dau lecava tu ni so na vanua eda biubiu mai kina, lomaloma ya era dau tu kina na kena ivakatawa, qori na vunivi. Vakatau tu i keri dua na bui ni gone. Io, dua na leka. Se, io, dua na leka. O na qori dau rogo tu kina na tagi ni gone. Oi, talanoa tiko e dua na gone dau rerere. Io. E rogo sara tiko eso vei keda ena noda veivanua eda bula kina. Era dau rerere ia. E ni sa va tu na ivakatagedegede ni rere. Io. Era sega ni qai dau leqaleqataka na nodra toso. Io, io. Vaka mera toso tu ga. Sa tu mada ga vei koya na rere. Taqi na nomu tu o koya me toso. Vaka kei lutu dua na vua ni niu, na vua ni niu. Io. Oti ya sa qai mai nomu ka dua na siga tu kina na gone qo. Mai na koro. Io, mai na koro. Sa gole mai o koya na nomu kai me sa gade mai na buli kadamu me gole na kawakawa. Oi, voleka. Voleka ga. Oi. E via 5 na miniti se 6 na miniti na nomu taubale mai na koro. E sa dina. Io, e lomaloma ya. Na bogi qori. Excuse me. Io. Ni bogi. Io. Christmas. Excuse me. Sa qai mani bibi mo koya, o ira na boys. Io. Era sa kila vinaka tiko ni gone rerere. Sa mani rogo vaka mai, e vica na powder, eratou, era lako mai na soqo ya. Eratou mai na kawakawa. Oi. Eratou sa nakinaki sara na boys, spray. Lako na uku koti. Bogi ni kua na gade na kawakawa, vica na powder tu ya. Oi. Sa lai powder mada. Gole ni vei? Era gole lewa, gole ni Viti Levu, era gole ni dua na soqo. Sa dina. Sa ra veitalanoa na boys, toso, ni ko me dua na ka me rawa. Bau kina o koya na turaga qo, bau curu tale tu ga i loma, ko na cauravou qo. Sa ra veitalanoa na boys, sa mani tukuni, nikua meda na buki verete i koya. Biu tu na qai macala, two step, two step, two step. Mai nanuma o koya me lai piki vakalailai ni kana ni tu na powder. Io. Na gunu yaqona na kena levu sa tukuna o koya, bolea na bilo levu. Me kana qo, me na ni balavu na gunu. Io, balavu na gunu. Foundation rawa mai, foundation, foundation. Sa lako o koya ni sa. Nona curu ga o koya me lai kana, era take off na gone. Oi, me sa biuti koya tu mai. Me sa biuti koya. 9 na kaloko, era sa toso. Era biubiu na boys, sa toso. Qai taro o koya vei kina o ratou. O ratou na vuni boys. Ratou sa qai pasi sara ga qo. Qai vaka me temaki koya na vosa ga, sa qai pasi sara ga qo. Ni qai cici cabe mai. Sirosiro ya veipainipaini, veimaqomaqo lelevu qo. Buto, e? Buto. Soso. Liso. Soso. Io, dua na vanua ya, otioti ni vanua sa pasitaka mai o koya, pasitaka mai na vanua dua na wekada a leqa kina. Qai dua tukuni qai pasika, rogoca na tere ma na vaka me tao tu. Vaka me tao tu. Sa qai lako o koya. Toso mai o koya sa voleka mai vu ni maqo levu, sa kila o koya sa pasi. Sa rai ni vaqo, sa raica na rarama mai na kawakawa. Rarama ni cina. Rarama ni cina mai na kawakawa. Sa raica o koya na rarama. Sa kila o koya, otioti sara ga ni vu ni maqo levu qo. Me pasitaka yani. Me sa na curu. Kila o koya na pauda. A lako mai o koya, a sega ni qai raici dua tale. Vakanomu di sara tu ga mai. Sega mada ga na cina. Sega na cina. Talevoni. Ni a vakanuinui tiko o koya me lako vata kei iratou na lala ya. Donumaka sara ga na vanua sa taubale kina. Sa waraka tu ga o koya me rogoca e dua na ka me sa vakarau qo na cici. Qai ramusu mai dua na taba ni maqo. Ni vakaturu mo tu. Qai tawa sa rogo boi coka na bui ni suki. Na bui ni spray. Tawa so koya rawa. A vakadeitaka o koya nikua ga na lai pauda. Qai ramusu mai dua na taba ni maqo. Na taba ni maqo. Na tamusu mai taba ni maqo. Rubilaka na tabana. Ko na rubilaka na tabana sa votu sara vei koya dua sa tarai au. Kena ibalebale ni o na gauna e tau vei iko na taba ni maqo, iko na sega ni o vaqo na vuki vaqo, e. Na vanua e tau kina iko na vuki kina. Nona vuki ga kina, vanua ga sa vuki na matana sa rubilaka sara na cici. Nona cici qo sa lai bua vei koya na rarama ni koro, sa tu ga ena koro na kawakawa. Qai rubilaka lesu mai na koro. Nona rubilaka tu mai qo na koro, qai na gauna ya se tu kina dua na vale vaviti mai na koro. Nona cici tu ga mai loma ni vale vaviti. Na kaukauwa ni rere. Cici tu ga na koro, vakadua loma ni taunamu. Se tu loma ni taunamu, resi tu kina veiwatini. A se bera o koya. Ei, e cava? A se bera o koya, sega. Koya qo e cemuri au mai. A vuka mai qo koya toka loma ni taunamu, a se bera ga mai nau. E cava koya qo via sucu? Hvala ni vinaka na veiqaravi tavi ena yakavi bogi nikua. Kidacala loma ni taunamu, qo na levu ni rere. Sa kila o koya, cici tu ga mai, a pasitaka mai na veivalevale, a vakadua tu ga mai loma ni bure. Loma ni bure, sa kila tu ga o koya. Tadola ka tu ni bure. Tadola. Cici tu ga mai vakadua, qai levu na katuba mai na, qai levu na katuba na noda veikoro, e sega ni loka, ko ra katuba na ivako. Tadola ya. E bulia sara ga na a. Pasi ga na koya loma ni taunamu, curu yani loma ni taunamu, rau davo tu na veiwatini. Rau cici tu ga ni o koya na kedrau maliwa. Rau ke maliwa, se bera tale mai koya qo. E, cava koya qo via sucu? Hvala ni vinaka na veiqaravi tavi ena bogi vinaka nikua. Sa mai cau tale kina na Dredre Ga Mo Cegu. Ka da vakavinavinaka tiko na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh, Breakfast Crackers, kei na igunugunu ni benisini nei Pacific Energy. We are who you are. Ena makita tale siga ni mataka, e wiki qalo bula. E qo Demisi Kakaya. Kei Lala Rokucula. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce.